Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 6 zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ah vote thlaktu ding minung hawl dingin 20,000 in mi an phal. Ralhrang in hrilawknak lem tuah an tum hnuah nauhak paruk telin Chinmi 14 an thi. Ralhrang in Falam peng Sumhrang khua kiangah jet fighter thawn bom veihnih an thlak bet. Mukuk le Mumik khuapi la sal dingin PDF pawl in operation an fehpi ih camp thupi tuk pakhat an la ngah zo. Thailand in ralrinnak an rak pe. Ralhrang 15 an thi timi pawl an si. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Hakha ah vote thlaktu ding minung hawl dingin 20,000 in mi an phal. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah ralkap commission pawl in tuithla December ni 28 ihsin hrilawknak lem tuah an tum ruangah December ni 1 ihsin ralhrang hnuai ih hnaṭuantu non-CDM pawl le raltlan hrekkhat pawl in hlankhan vote an thlak rero zo ih vote thlak dingin minung pakhat a sawm theitu pawl cu ralkap commission pawl in 20,000 an pe, tiah tualsungmi le raltlan pawl in an sim. Tualsungmi pakhat cun hlankhan in vote an thlaknak hmun hi Hakha ih immigration zung le Bazar Thar veng ih um MCH zung ah tiin hmun hnih ah a si. Vote thlaktu pohpoh cu ralkap commission pawl in 30,000 an rak pe ih vote thla ve dingin minung pakhat a sawm theitu pawl hi 20,000 an rak pe. Vote thlak zotu minung pakhat in vote thla ve dingin minung 15 tiang sawm theinak thu an pe, tiah media a sim thei. Hakha ah hin raltlan ih um a tam sawn cu Falam, Thantlang, Paletwa, Mindat, Matupi le Tidim pengmi pawl an si. Hakha ah raltlan ih ummi pakhat khal in vote thla ve dingin mi a sawmtu pawl hi non-CDM pawl lawng si loin raltlan sung khalah tampi an um ve. Zophei hmunram ihsin Hakha ih ra tlantu raltlan pawl khal an tel ve ih Falam ihsin raltlan pawl khal an tel. Kanmah raltlan sung ihsin tangka duh tuk ruangih mi sawmtu an tam tuk ve, tiah media a sim ve. Ralkap commission pawl in Myanmar ram sung hmun tinkim ah ram pumhuap hrilawknak lem tuah an tummi cu tuithla December ni 28 in tuah thawk an tum ih Chin ramkulh sungah cun a veikhatnak hi Hakha le Tidim khuapi ih tuah thei an tum ruangah a hlankhan in vote an thlakter rero zo. Cu hnuah a veihnihnak cu Falam, Thantlang le Tonzang khuapi pawl ah tuah thei an tum thu ralhrang hnuai ih UEC cun thu an suah zo nain Chin ramkulh thlanglam, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Paletwa peng pawl ah cun hrilawknak an tuah thei lo ding tiin UEC ih thusuahmi vekin thei si. Ralhrang in thu an suahmi ahcun Chin ramkulh Hakha peng sung ihsin vote thlak theitu hi mipum 27,475 an um, tiah thei si. Ralhrang in hrilawknak lem tuah an tum hnuah nauhak paruk telin Chinmi 14 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu Min Aung Hlaing kaihhruaimi ralkap commission pawl in hrilawknak lem tuah an tum hnuah ralhrang le an kut hnuai pawl kut tuar in Chinmi 14 an nunnak liam zo, tiah Chin Human Rights Organization, CHRO in mizan December ni 5 ah thu an suah. Ralkap commission pawl in thuneihnak an lakmi sauter an duh ruangah hrilawknak lem tuah dingin timlamnak an neih hnu ah hin ram mipi pawl parah tumhrimnak nei in tharum thawhnak pehzom in an tuah ringring ih tlunvan raldonak an tuah ruangah kum 18 hnuai lam nauhak paruk telin Chinmi 14 an nunnak a liam. Cuih tlunah September ni 14 in November ni 30 tiang ah hin ralkap commission pawl in khuate ṭhenkhat pawl ah tlunvan raldonak vei 30 lenglo an tuah zo ih Chinmi 91 rori in hriamhma an ngah. Cun minung umnak inn, tlawng inn le sizung sikhan telin inn 50 hrawng a siat, tiah CHRO cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Falam peng Sumhrang khua kiangah jet fighter thawn bom veihnih an thlak bet. Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khua kiangah do awknak zianghman um loin ralkap commission pawl in tuini December ni 6 sun nazi 12 hrawngah jet fighter thawn bom veihnih an thlak bet, tiah tualsungmi pawl in an sim. Sumhrang khuami pakhat cun kap hnih do awknak zianghman um lo nain ralkap commission pawl in jet fighter thawn bom veihnih an thlak bet. Khuasung ngaingai ahcun a si lo, khualeng ah a si, tiah a sim. Mizan December ni 5 sun hnu khalah Sumhrang khuahlun le khuathar ah ralkap commission pawl in Y-12 vanzam thawn bom 20 lenglo an thlak zo. Vuibula ihsin Falam khuapi hon pantu hmunram nor ralhrang pawl hi Falam peng Sumhrang khua kiangkap an thleng zo ih Sumhrang khua ihsin Laizo Lungpi khua in Falam khuapi an lut ci thei. Hiti vekin ralhrang pawl in hmunram an nor vivo ruangah Sumhrang khua le a sehvel um pawl cu sahimnak ruatin ral an tlan ṭheh zo ih mi tam sawn cu Hakha lamah an tlan, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mukuk le Mumik khuapi la sal dingin PDF pawl in operation an fehpi ih camp thupi tuk pakhat an la ngah zo. Manli ramṭhen Mukuk khuapi le Shan ramkulh Mumik khuapi pawl la kir sal dingin PDF ṭangrual pawl in operation an fehpi ih rallam ih thupi tukmi camp pakhat an la ngah zo, tiah NUG cozah in tuihni ah mipi theihternak an nei. NUG cozah humhimnak zung hnuai um ralkap zungpi cun November ni 9 ihsin Mukuk le Mumik hmunram ah operation nei dingin ralkap burpi an rak din ih hmunram neitu PDF pawl, Pakapha pawl cu hmunkhat te ah komkhawm in thupek pakhat hnuai ah operation fehpi rero an si. Cuih tlunah operation an thawh hlan ihsin mipi tuar tuk lo dingin hmunhimnak ih ṭhawnnak an ṭulsammi bomnak pawl cu a tikcu caan khel ten pe thei dingin zatlang pawlkom pawl thawn kutkai aw in hna an ṭuan thok rero zo. Cutin November ni 30 simlam nazi 6 hrawng ihsin Mukuk peng sungah operation pi an thok ih Mukuk khuapi sung ra luttu ralhrang pawl umnak hmun an kap. November ni 30 ihsin December ni 6 tiang zarhkhat sungah veikua an kap aw zo ih ralrelhnak lam ih hmun thupi tukmi camp pakhat cu an la fel ngah zo. PDF pawl le Pakapha pawl khal in Mukuk le Mumik hmunram ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu mipi pawl thawn kutkai aw in an rak kap rero a si, tiah NUG cun an sim. TNLA pawl in an lak ngah zomi Mukuk le Mumik khuapi pawl cu China ih palai ṭuansaknak in ralhrang kut sungah an ap sal ih November ni 29 ihsin ralkap commission pawl thawn kahcolhnak tuah an si. Thailand in ralrinnak an rak pe. Karen ramkulh Myawaddy peng Minlepan khua kiang ih KNLA ṭangrual le ralkap commission ralhrang pawl karlak kah awknak ruangah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi pawl cu Thailand ah tla ih hivek a thleng sal a si le dan vekin hma kan la thlang ding, tiah Thailand ralkap hotu bik in ralrinnak a run pe. Thailand ralkap hotu bik cun Thailand ram sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi le cerek pawl an tla rero tiin thu kan dong. Hi thu thawn pehpar in Thailand ralkap cun Myanmar ralhrang hnenah ralrinnak khal kan pe zo. Tutiang ahcun Myanmar lam ih kahmi ralthuampi pawl ruangah Thailand rammi hriamhma ngah cu an um nain mithi cu an um lo. Asinain Myanmar lam in kan ram sungah ralthuampi le cerek an tlater sal a si ahcun dan vekin thazaang kan hmang thlang ding. Cun Myanmar lam ih kahmi ralthuampi le cerek an tlaknak hmun pawl telin a ṭihnung cin pawl ihsin mipi pawl khal ral kan tlanter ding, tiah a sim. Mizan December ni 5 zinglam nazi 11 le minit 40 hrawng ihsin Minlepan khua kiangah nasa zetin an kap aw ih Thailand ram sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tla. Bom puak ah Thailand rammi kum upa lam pacang pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Thailand ralkap siseh, ṭuanvo neitu pawl an thleng hngal ih ralthuampi a tlaknak hmun hminsinnak an la, tiah ramri ummi pakhat cun a sim. Cuvek thotho in December ni 1 zan nazi 9 le minit 35 khalah Thailand ram Mae Sot khuapi kiang ih khua pakhat sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tla ih kum 67 mi pitar pakhat in a awm le a ke ah hriamhma a ngah. Hiti vekin Thailand ram sung ih Myanmar lam ih kahmi ralthuampi an tlak rero ruangah Thailand lam cun ralring dingin ca an rak kuat. Thailand Myanmar ramri tluan pawl khalah kilhimnak lam nasa tukin an run ret. Kan dung November ni 30 khalah Myawaddy peng Minlepan khua kiangah ralhrang rualrual in hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu KK Park sung ih um hmunkhuar ralhrang pawl in siseh, Myawaddy kiltu ralhrang pawl in siseh, ralthuampi thawn raldo an rak bawm. Myanmar ralhrang pawl kahmi ralthuampi cu Thailand ram ah a tla ih Myanmar hnaṭuanmi pahnih in hriamhma an ngah. November ni 30 zan hnu khalah Thailand ram ah Myanmar ralhrang pawl kahmi ralthuampi a tla lala ih Thailand ralkap in ralrinnak pe in meisa an rak kap. Thailand ram ah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi an tlak rero ruangah November ni 30 ihsin Taunggyi tiva kahnak ramri ket hmuahhmuah cu Thailand lam in ni 7 sung an khar thu December ni 1 ah thu an suah zo. Ralhrang 15 an thi. Karen ramkulh Papun pengpi Bawse khu kem ah raldo bawm dingin ralhrang pawl rak thlahtu helicopter cu KNLA ṭangrual pawl in an rak kap ih Byuha hmu Lieutenant Colonel Aung Myint Mu telin ralhrang 15 an thi, tiah Naypyidaw ralhrang palai le CDM Captain Zin Zaw in an sim. Kan dung November ni 21 ah khan Karen ramkulh Papun pengpi sung operation pawl kaihruai dingin Byuha hmu Lieutenant Colonel Aung Myint Mu telin raldo bawmtu ding pawl cu Mi-17 helicopter thawn an thlak lai ah KNLA le PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Doawknak sungah Lieutenant Colonel Aung Myint Mu telin ralhrang 15 an thi ih helicopter dang pakhat in Lieutenant Colonel Aung Myint Mu ih ruang le ralbawi ruang pawl cu thlanglam ralhrang hmunpi ah an phur. Helicopter thawn minung an thlak lai hi sun hnu hrawng a si. KNLA le PDF ṭangrual pawl in an rak thei cia ih drone ralthuampi le 60 mm pawl thawn an rak kap. Helicopter sung ih to ralbawipi cang Lieutenant Colonel Aung Myint Mu telin minung 15 rori an thi, tiah Naypyidaw ralhrang palai in a sim. CDM Captain Zin Zaw khal in thlanglam ralhrang hmunpi ih A1 Lieutenant Colonel Aung Myint Mu le ho pawl cu helicopter thawn an thlak lai ah kah an tong ih amah Lieutenant Colonel Aung Myint Mu telin minung 15 an thi. Ralkap Commission pawl in Sittawng tiva nisuahnak lam ih Chokchi peng sungah hrilawknak tuah thei an tum ih thlanglam ralhrang hmunpi ihsin ralbawipi cang A1 le Q1 pawl cu a haha tein operation an fehter. Cumi ah ralbawipi cang A1 Lieutenant Colonel Aung Myint Mu le ho pawl an tel. Helicopter thawn an hon kuat. Helicopter ihsin an ṭum lai ah ṭangrual pawl in an rak kap ih minung 15 rori an thi. Mithi pawl ah sibawi pakhat khal a tel. KNU lam in thu an theih cia ruangah rak bawi an kahmi a si. Mi ṭhen cun short rocket pawl thawn an rak kap an ti nain rocket ih kahmi a bang lo. Hi lam ih an hman tammi cu parita bom pawl an si, tiah CDM Captain Zin Zaw cun a sim. Hiti vekin ralbawipi cang Lieutenant Colonel Aung Myint Mu le ho pawl helicopter thawn an thlak lai thuhla put ruangih kah thah an ton ruangah thlanglam ralhrang hmunpi sungah cekawknak an nei ciamco ih ralkap le an sungkua minung 100 hrawng cu an phone pawl an lonsak, tiah ralhrang palai in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.